Bonjour à tous, votre aspirateur dégage de mauvaises odeurs. Regardez où est l'évacuation de l'air. Il y a toujours un filtre. Évitez de vaporiser tout ce qui est liquide parfum sur ce filtre, car s'il y avait de la poussière, ça va colmater. Il suffit simplement de mettre une lingette sèche-linge et c'est parti pour une 10 ou 15 utilisations avec plein de bonnes odeurs. Et voilà.